Iha loron 2 fulan Marsu tinan ne'e, Diresaun Jerál Alfándega prende manu futu hamutuk 125 iha Ponte Cais, Dili. No manu hirak ne'e entrega ona ba Diresaun Nasionál Kuarantina hodi tau matan. Maibé iha loron 12 fulan ne'e, Ministériu Públiku ho Alfándega hamutuk ho Diresaun Nasionál Kuarantena entrega fali manu futu 125 ne'e ba na'in, tanba la viola regras. Leonardo Mofa nu'udar reprezentante na'in ba manu hirak ne'e, husu ba Ministériu Públiku atu prosesa funsionáriu sira iha alfándega, tanba halakon ona manu aman ida. Lakon ho be manu ida mate ne'e, ami be la be tuntut ba be alfándega. Alfándega atu selu. Ida-ne'e tanba sira bá be prenda manu iha Ponte Cais ho kareta rua. Tanba manu ne'e hatún iha Ponte Cais, sira be lori ba alfándega, bá to'o ne'ebá hatún tiha manu ne'e, manu hela manu ida mak la hatún ida. Sira be lori sai ho kareta. Be ami buka tuir kareta sai tiha ona. Ida-ne'e maka be alfándega ami husu mós ne'e dehan, oh, ne'e lakon tiha ona. Ne'e ami tenke ser be tuntut sira ka. Depois sira be pasa informasi mós la klaru. Sira dehan be intelijen ne'e tuir husi be Atambua mai to'o Ponte Cais Oekusi. Depois hasai foto ne'e la'ós hasai be katuas na'in-ualu ne'e. Hasai ema ida de'it, intelijen ne'e mak hakarak hola manu mean ida. Depois haruka be maun ne'e, ó kos manu ne'e, ha'u be foto ita-boot ne'e para be ó mai fali karik, ita rua be halo langkanan. Ha'u sosa iha ita de'it. Advogadu Octávio Cardoso hateten, nia prontu prosesa kazu ne'e ba oin, maibé sei hein vítima sira-nia desizaun. Moralmente, psikolojikamente, sira kona prejuízu ba ida-ne'e. Materialmente, afeta direta. Tanba ne'e husi parte defeza konsidera katak ne'e akontese duni. Ne'e ka? Akontese duni. Dalan legál ne'ebé mak ita atu foti depende ba sira. Buat ne'ebé mak ha'u hala'o knaar hanesan advogadu, fila fali ba sira. Oinsá sira-nia hakarak, i ha'u labele foti desizaun bainhira kuandu sira seidauk tuur ko'alia ho ha'u katak saida mak atu halo. É verdade que hanesan sira ko'alia, hanesan ita-boot sira hatene katak ida manu ida mak lakon, i ida mak mate, maibé ita hotu hatene katak mate kondisaun oinsá, iha karantina, ne'e ita hotu hatene. Atu ko'alia kona-ba prejuízu ne'ebé mak mosu ba sira, ha'u labele nega, i loos duni katak iha mosu prejuízu. Totál vítima ba manu futu 125 ne'e, na'in-ualu, kompostu husi António Lafo, Agostinho Kono, Cipriano Pauf, António Baki, Francisco Ulan, Mateus da Costa, José Silva no Octaviano Elo. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.